Father Mogaka, mbuya mono ase emisa engiya omosasiroti. Ekwaya mbuya mono na bonsi mokogenda. Egento ki'omoiso birabare abwo. Oyo nomogambi ogokwana ira ng'a orankorere chibesa chingaki etari echiao. Egento ki'omoiso, amaganda a Fred, abachumbe bakorete emeeting bagusii, bakarangerigwa gochia State House. ng'a bachake komorama, egere baye nao baakanwe chibesa. Mwanche omonto oramorame, etoramorame mpaka ng'ina amoborie inki okoramerwa iga. Omonto okorama Fred Matiang'i, etoramorame mpaka mokaye amoborie ng'a inki kwaramerwa iga. Ase ayio amake tingotigera agwo ase okonchandire, ng'ende ng'ee efamiri eria chibesa mbuya mono. Egasi engiya gwakorire, abarai bonsi baria bare iga iga.